khua zakip ah minung an karh i fanu pawl cu hrin an si. Minung cu an sual tuk hringhran caah Bawipa nih minung a ser hna hi ai ngaichih. Asinain Noah timi pa nih cun Bawipa lung a ton. Chris. Huh? Oh, sorry. Minung hi an dihlak in hrawh awkah ka ruat cang. An dihlak in ka hrawh hna lai. Zeicahtiah vawlei hi sualnak an tuahmi in a khat. Cucaah cun lawng pakhat in i ser. Thingtha kha mang hna law a chungah a khan ser hna. Cun lawng cu a chunglei he a lenglei he kattiza si thuh dih. Dingfel tein le nawlngai tein a um ruangah Bawipa nih ai timh tuahmi kong cu Noah a chimh. A fapa Shem, Ham, Japheth le an nupi le pawl cu lo an thlo. Buanchukcho a ra lai ti an theih caah ṭha tein Noah siseh, a nupi siseh, a fale zong an i timtuah. Mi nih an rak nehsawh len hna. Natein Bawipa nih cun tilian a thawhter tikah Noah le a innchungkhar lawng an luat. Noah le a innchungkhar nih cun Bawipa an thangṭhat. All right. Joseph tuanbia kan van zoh hna lai. Joseph cu a ule nih cohlan lomi a si. A zuar zong an zuar i harnak tampi a rak tongmi a si. Voikhat cu ai dawh ngaimi Potiphar a nupi nih cun sualpi dingin Joseph cu a fuh. Joseph cu a zaam. Joseph nih cun cu tukforhnak cu a zaam in a zaamtak. Joseph cu a zaam ti kha Potiphar a nupi nih a hmuh tikah a thin a hang ngai i Joseph kha lih a puh. Cuticun lihpuh a si tikah Joseph cu thong ah thlak a si. Hi thil a ton tikah hin Joseph hi a ngeih a chia tuk ding a si. Cun ai nautat kho ding a si natein Bawipa a hlaw lo. Thong chung a um zongah Bawipa a ṭihzah tikah Bawipa nih Joseph cu a luatter. Bawipa nih a luatter lawng si loin Joseph cu bawi pakhat dirhmun ah Bawipa nih a phakter. Last scene. Atu kum 2023 ah ngaknu pakhat cu sianginn ah a um lio ah hin hawi a nei lomi a si tikah mi nih khan an rak nehsawh. Mi nih zei ah an rel lo i a kong zong lih an ṭem tawn le an nehsawh. Inn ah a lawi ah hin a nu le a pa cu an i si peng fawn. Online ah tlangval a nei i a tlangval pa cu a chawnh. A tlangval pa nih a harnak pakhat hmanh a theithiam piak lo game lawng ai kah caah ngaknu cu hnemtu a nei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa a biami si tikah a khup ai bil i thla a cam. Bawipa sinah a ngaihchiatnak le lungfahnak vialte a chiah tikah cun hnangamnak le lawmhnak in a khat. Le kannih junior class nih message kan chim duhmi cu harnak tampi vawlei cungah kan ton tikah hin Bawipa mithmuh ah dingfel tein kan um ahcun Bawipa nih hin a kan hmuh i thluachuah hi a kan pek hrimhrim ko ti seh. Atu cu junior class nih hla kan sa cang lai.